Unboxing de pedido de ciclo 11 con franja de regalos de 3,400. Y bueno, en este videito vas a ver la emoción de abrir una caja de pedido. Aunque sean las 50,000 cajas de pedido, siempre es una emoción, no solo para nosotras las consultoras, sino para todas las familias, porque seguro que viene algún producto ahí para el uso personal de tus hijos o de tu esposo, de tu mamá, de algún familiar. Y pues obviamente todos los regalos que Natura te manda, los productos del kit de lanzamiento que ya quieres conocer y probar. Entonces un unboxing siempre es algo súper emocionante. Y bueno, mira, voy a comenzar mostrándote los productos que me pidieron mis clientes en este ciclo. Y bueno, tenemos por aquí un kit que lo tengo parcialmente vendido y que es un beneficio exclusivo para a partir de oro, de nivel de camino de crecimiento oro. Y son estos dos perfumes kayak, el lanzamiento de kayak O2 y un kayak clásico, y viene junto con un kayak clásico de dama y un kayak O2 de dama. Lo puedes adquirir en un superprecio si eres consultor a partir de oro o zafiro. Entonces este es el primer kit. Yo ya tengo vendidos los de caballero, me falta vender todavía los de dama, que los voy a tener en mi stock. También pedí estos dos productos de la Suma de Bellezas. Es un tónico astringente para piel que tiene grasita, que tiene brotes de acné, y uno es para uno de mis hijos y otro es para una clienta que ha notado más grasitud en su rostro. Les recomendé este producto porque mi hijo usó el que salió también en este ciclo para los brotes de espinillas, y la verdad es que me sorprendió su resultado muy gratamente, porque quita el enrojecimiento del brote y lo disminuye muchísimo. Entonces yo también le tengo fe a es de la misma línea. Vamos a probarlo. También tengo este kit que me pidió un cliente de el aroma que tenemos de lanzamiento en este ciclo, que es Todavía Macadamia. Es un aroma fresco, y puedes adquirirlo con mayor descuento así en kit. Trae sus jabones y su cremita Todo Día. Hay otro que también tiene el body splash, el desodorante y la cremita. Entonces tienes varias opciones de kit. Este ciclo también me pidieron estos dos perfumes, el Kayak Urbe, que es un perfume también fresco, riquísimo, y el Humor Transforma, que es un perfume súper rico, con notas frutales y frescas también, y es un perfume unisex. También tengo por aquí que me pidieron, este es el kit. Este producto, que es un producto para los pies, para evitar el mal olor tanto en zapatos como en el piecito. Entonces este producto también me lo encargaron. Y fíjense, tengo estos dos perfumitos que me encargó una clienta que me pidió mi revista de Avon, el folletito que tenemos de Avon. Ella es una persona que ya conoce los productos de Avon, y entonces lo ojeó y me pidió estos dos y el de pies. Entonces esto la verdad me gustó mucho, el hecho de que alguien ya conociera los productos y me los solicitara. Y entonces yo también me animé a pedir un producto del kit de lanzamiento que ahorita te voy a mostrar, de la categoría de perfumería. También me encargaron este repuesto de Aqua. Es una clientecita que ya usa este producto y me dijo: cuando venga en oferta el repuesto, pues tú cómpramelo, ya ni me preguntes. Y también tengo este producto que es para mi uso personal. Es mi crema para peinar favorita. Me gusta muchísimo porque hidrata mi cabello, controla los risitos, pero como ves no les resta volumen. Entonces eso es algo que me gusta. Les permite el movimiento, controla el frizz y lo deja súper hidratadito. Y bueno, ¿qué más tenemos en este pedido? Obviamente tenemos nuestra revista del siguiente ciclo. Como soy consultora Zafiro, me llegan 5 revistitas para mí. También me llega mi folletito de Avon del ciclo 12. Y en esta ocasión yo pedí 2 folletitos extra para seguir promoviendo estos productos. Vienen mis bolsitas de regalo, 2 bolsitas de regalo, y aparte esta que viene con uno de los productos del kit de lanzamiento. Algo más que viene es que vienen, mira, las muestras de azaí, del frescor de azaí que tendremos en lanzamiento. Algo que estaba esperando. Ve
las muestras de los nuevos productos de Lumina. También vienen muestras de Cronos. Estas son súper prácticas para dar a conocer los productos a tus clientes. ¿Y qué más tenemos por acá? Más muestras de los nuevos productos de Lumina. Ves muchas, porque ese es un beneficio de un consultor Zafiro, y te lo recomiendo subir a Zafiro porque entonces recibes muchas más muestras. Si eres bronce, plata y oro, recibes una sola muestra, y cuando subes a Zafiro, entonces recibes 5 muestras, y eso es súper útil. Te recomiendo, estamos muy a tiempo de que a ciclo 18 puedas cerrar como consultor Zafiro. Y con nuestro nuevo sistema de puntos que estamos estrenando, seguro que lo vas a lograr. Y bueno, algo más que me pidieron mis clientes fue este labial de fases. Es un labial hidratante en tono rosa. Y me pidieron de los nuevos delineadores que están de lanzamiento en este ciclo. Me pidieron que es en tono rojo. Ahí es, ¿no? Es un delineador en tono rojo. Ahorita lo encuentro, porque tengo también unos que son del kit de lanzamiento. Ay, Dios. Ahorita encuentro. Me pidieron un delineador de los nuevos en tono rojo. Y la verdad es que están súper bonitos. Es el que yo traigo puesto hoy. Mira. Ya no me acuerdo de qué color es el empaque. Estos productos son del kit de lanzamiento. Creo que también es del kit de lanzamiento. Aprovecho para abrirlos, irlos mostrando. Mira, es de los nuevos. Por ahí ya hice un videito, te los recomiendo mucho. Quedan súper lindos y hay 4 tonos. Y bueno, estos productos son del kit de lanzamiento. Tenemos acceso al kit de lanzamiento a partir de que eres consultor Zafiro, o si eres líder cuando logras el momento de CN2 en tu escalera de liderazgo. Entonces, a partir de ese momento ya tienes acceso al kit de lanzamientos, que son productos que estarán de lanzamiento en el siguiente ciclo, y es súper útil tenerlos para darlos a conocer anticipadamente tanto a tus consultores como a tus clientes. Entonces, fíjate que tenemos. Yo pedí este nuevo producto, que es un delineador de los que son líquidos, pero que viene en color azul. Estaré haciendo por ahí un videito. También viene este es el delineador. Este es un nuevo labial tint. Mira qué bonito. Ahí los voy a estar probando. También este otro que te enseñé es una máscara de cejas. Ya quiero probarla para ver qué tal, porque a mí me cuesta mucho maquillarme mis cejas. Algo más del kit de lanzamiento que pedí fueron de los nuevos de Lumina, que quiero probar para cabello seco. Pedí el acondicionador y pedí mi máscara, el crema para peinar. Ahí les estaré platicando cómo me fue con estos nuevos productos. También pedí en el kit de lanzamientos Ilia, que es un Ilia nuevo. Viene con su bolsita porque vendrá en la sección de regalos y trae unas notas florales deliciosas. Estoy segura que está súper rico. Y también otra cosa que pedí del kit de lanzamiento es este perfume de Avon, que dicen que es súper lindo. Entonces quiero probarlo y darlo a probar a mis clientes y consultores. Estará de lanzamiento también en ciclo 2. Y bueno, las franjas de regalos que recibí son este producto para después de asolearse, para rehidratarse después del sol, por pedido de 1,450. Estos jaboncitos por pedido de 1,650. Y me llegó este que es un exfoliante junto con un delineador. Y este otro producto que voy a usar para mi uso personal también llegó en mi franja de regalos. No tuve que pagarlo. Y viene con un serum para cejas. Entonces, como ves, es fabuloso mi pedido. Haz pronto el tuyo de ciclo 11 para evitar que haya productos agotados. Y te deseo súper felices ventas de ciclo 11.